warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, amma ba'du. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan kehadirat Allah. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Nikmat nyang paleng rayeuk, ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Ata nyoe hana tapeugah kon, ata nyoe hana tapeunafi. Tapi tanpa geutanyoe sadari, taakui atawa han, na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam, yaitu nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tuhan neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meunyoe hana geupeugét Nabi Muhammad, otomatis hana tanyoe. Meunyoe hana tanyoe, hana tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyang brat that rugoe meulungkop geutanyoe, geupeulahé Nabi lé Allah keu geutanyoe, tanyoe han jeuet keu umat Nabi. Nabi Muhammad geupeulahé keu geutanyoe Tuhan, itanyoe ka jeuet keu umat laén. Nyoe rugoe udeb geutanyoe. Maka kareuna geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, nyoe keuh bak patéh nyan geuboh nan iman. Nyan keuh barô tateumeung rasa nikmat iman. Dudoe tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, yaitu agama Islam, itulah nikmat Islam. Teududoe barô geusangkot nikmat laén, teumasok bak malam nyoe geuboh nikmat umu lé Allah. Geuboh nikmat umu, maka ngon umu nyoe geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Maka ci neukalon nyang hana-hana umu ka hana geujak lé malée. Bék udeb, neupeuubeuet. Alèh nyan dudoe, bék neupeurayeuk, neupeuubeuet. Efek. Teududoe geuboh nikmat laén. Satu. Lagèe phon tanyoe paih. Teududoe-dudoe geuboh nikmat. Tem ubeuet lé. Efek bak ubeuet. Satu. Ilôn han jeuet teuka rayeuk efek, han jeuet lôn peugah haba. Hana peue nyoe nyang son nyoe saudara ngon lôn. Mak geuh nyan ngon mak lôn watèe udeb na meujak-meujak jameun. Satu. Dudoe geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan. Maka singoh tatanyong bak ureuëng nyang hana jak bak malam nyoe bak dayah, peue? Dayah Pangwa nyoe, tatanyong na neujak dakwah beuklam. Nyang meunyoe bak ureuëng hana jak, geujaweueb dua boh masalah. Geujaweueb nyang peurtama, hana seuhat. Sidroe teuk tatanyong, "Seuhat, seuhat, seuhat. Man pakon hana neujak?" "Hana keuseumpatan." Meunyoe meunan, keuseuhatan dan keuseumpatanlah nyang membuat geutanyoe hadir bak teumpat nyoe. Teududoe geuboh nikmat-nikmat nyang laén lé Allah, beumacam-macam nikmat. Seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulupat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman nyang mulia dan nyang terhormat, mudah-mudahan beumulia dan beuterhormat kepada gurée-gurée banmandum, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée-balée beuet, juga pimpinan-pimpinan majelis taklim. Satu. Agak na meuhi meukering-kering bacut sama. Ha, na meuhi storing dia. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada Bapak Geuchik gampông geutanyoe beserta perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông nyoe, istimewa kepada panitia dakwah beserta jajarannya, dan meunan cit penghormatan lôn tuan dan lôn tuan merasa diri bersalah bak Teungku Imum droeneuh. Sabab geupeugah bunoe gara-gara bak geupreh lôn tuan, tuha geuh nyan. Penghormatan lôn tuan kepada Teungku Imum, juga kepada adoe lôn tuan nyang teungoh viral lawét nyoe, Teungku Syukurullah, nyang na di teungoh-teungoh geutanyoe, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat, dan yang terakhir kepada ureuëng po son dan protokol. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe niet geutanyoe di rumoh tajak keunoe, oma kepada Bapak Mukim ka tuwoe lôn tuan. Kepada Bapak Mukim, juga kepada seluruh unsur muspika, penghormatan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, sebagaimana geusampaikan lé Pak Mukim bunoe, Teungku Imum, nyang bahwa geutanyoe tajak keunoe malam nyoe untuk tajak deungoe naseuhat sampai cukup treb-treb ka ipeugah ipreh lôn tuan bunoe. Jadi geutanyoe nyang trok keunoe tajak deungoe naseuhat. Aci tadeungoe ilée cara tueng naseuhat. Cara tueng naseuhat nyan, manusia nyoe na lhée boh tipe manusia. Ci taeu tanyoe malam nyoe nyang teuh geutanyoe. Nyang peurtama, tipe manusia nyoe lagée tanoh. Nyang keudua, tipe manusia nyoe lagée gapeuh. Nyang keulhée, manusia nyoe lagée ôn leubu. Tanoh nyoe, tanoh nyoe sigoe jitoh ujeuen. Jitoh ujeuen simalam beungoh. Mulai mugreb jipiôh suboh. Meupiôh teuk hana jitoh lé ujeuen, sithon hana jitoh ujeuen. Sithon hana jitoh ujeuen, meunyoe takueh tanoh nyoe mantong ikeubah ie lam tanoh. Artinya, daya peunyimpanan tanoh nyoe teuga. Meunyoe bahasa awak nyoe bak HP, peue kheun, RAM rayeuk. Rayeuk RAM. Sithon ikeubah ie lé tanoh. Na tipe manusia model nyan, lheueh tadakwah malam nyoe mulod nyoe keu mulod ukeue itheun. Maka na ureuëng teuh meureumpok kamoe-kamoe nyang dakwah geuceurita, "Teungku, bak gampông kamoe na peureunah neujak jameun 2 thon nyang ka u likot, 3 thon nyang ka u likot." Pat gampông neuban, geupeugah gampông hana tatupat. Geupeugah teuk kana nyang teungku peugah nyoe, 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 jameun geupeugah. Tingat geuh, gobnyan tingat, i kamoe nyang peugah ka gadôh ingat. Rupanya daya penyimpanan gobnyan luwah. Nyoe tipe tanoh, mudah-mudahan tanyoe beulagée nyan malam. Nyang keudua, tipe manusia lagée gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ié lheueh bulut ié meucuk-cuk. Tapeuteungoh gapeuh nyan, hana musti keunong uroe keudeh, ngon keunong angén siteungoh jeuem neuku ka tho gapeuh. Rupanya hana treb ikeubah ié lé gapeuh. Na ureuëng model nyan ku, sijeuem itheun. Lheueh tapeugah habéh nyan sijeuem, habéh nyan ka tuwoe geuh. Nyang leubeh gawat lom, tipe ôn leubue. Di ôn leubue nyoe simalam beungoh jitôh ujeuen, mugreb jimulai, suboh ipiôh, meunan ipiôh teungku tajak jingeuk bak ôn leubue meusaboh tijoh hana tinggai. Na ureuëng lagée nyan malam nyoe, habéh geuwoe geuteubiet pintoe rot, tadayang puta geupeugah, "Hana kuteupeue kèe." Maka geutanyoe manusia kareuna lhée boh tipe nyoe, iék geutanyoe bak lhée boh tingkat. Na manusia nyang peurtama saleh, nyang keudua salah, nyang keulhée saloh. Saleh, salah, saloh. Ureuëng saleh, gobnyan ho nyang geujak taat sabe. Ureuëng saleh nyoe buet geuh hana laén. Meusti tapeurati tanyoe Abu Kuta Krueng peue buet geuh. Hana sapeue pih, seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet. Meunyoe na geuéh siat geuéh, meunyoe na pajoh bu siat, habéh nyan seumayang, lheueh seumayang seumeubeuet. Jadi seumeubeuet ngon seumayang. Di ureuëng nyan éh bék ôk sagai. Bacut geuéh. Itanyoe bacut-bacut ka taéh. I ureuëng nyan bacut geupajoh bu, itanyoe bacut-bacut ka pajoh bu. Beda. 2014 lôn tuan pernah sapat ngon Abu di Paya Pasi. Na tom na deungoe-deungoe Abu Paya Pasi. Watée di Tanoh Suci, di Arafah, di Mina, lôn tuan saboh tika ngon Abu Paya Pasi. Geuduek geupeugah haba Abu Paya Pasi, deungoe kamoe peugah haba. Teungoh peugah-peugah haba nyan geukheun lé Abu Paya Pasi, "Lôn éh siat keunoe." Jeuet Abu, geucok nyan peukheun tah, karena di Mina nyan, di Arafah nyan kon hana bantai. Geucok tah, geupeuduek tah nyan, geuéh ju teuk tah. Puam geupeurubah droe, lôn kalon ju meugroe-groe teungoh. Lôn peurati ateueh muka geuh, masya Allah, mangat that teungoh geugroe-groe ju na meusiplôh menit, engku bruh geubeudôh. Geubeudôh geujak tui seumayang, geujak seumayang lom. 10 menit geuéh engku. Lôn tré ju ilôn, engku lôn teh ju lôn, leupah geubeudôh lôn éh ju lôn, jigulong tika-tika hana jaga. Hai tem. Padahai uroe siuroe 24 jeuem siuroe simalam geubri lé Allah, 24 nyan tabagi lhée. 8 jeuem untuk taibadat, 8 jeuem untuk tahareukat, 8 jeuem teuk untuk taistirahat. Beuna istirahat 8 jeuem. Tapi teunyata uroe nyoe istirahat tanyoe han seb lé, kareuna nyang 8 jeuem nyan ka tapeuplueng bak hareukat. Sehingga nyang khuet droe 8 jeuem hareukat ka jeuet 16 jeuem hareukat. Nyang abéh gura watée-watée ibadat lom tacok tapeuplueng bak hareukat sampoe tahareukat han meureumpok lé istirahat, han meureumpok lé geutanyoe taibadat, tapi han item kaya. Maka hadirin yang berbahagia, ureuëng saleh nyan ho nyang geujak gobnyan kareuna gobnyan beutôi, geujak mita nyang beutôi, nyan ureuëng saleh. Nyang keudua na ureuëng salah. I gobnyan udeb salah sabe-sabe. Mulai manyak hana geujak beuet engka salah. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, ka saboh dosa rayeuk nyan. Rupanya gara-gara hana geujak beuet, hana seumayang, ka meutamah lom nyan. Ban hana seumayang, hana rhah ié lé gobnyan, hana boh jakeuet, sabe-sabe udeb lam salah. Maka ureuëng salah nyan ho nyang geujak, geujak mita salah. Nyang keulhée na ureuëng saloh. Nyoe saloh nyoe keuh nyang le model-model tanyoe lawét nyoe. Iji saloh sigoe-goe sapeue ngku. Uroe nyoe taat, singoh ka taeun. Tatamong meuseujid, gob meuratéb, itanyoe meuratéb, meukuboh-kuboh, ya Allah, iteubiet ie mata, la ilaha illallah, la ilaha. Nyang habéh gura ban geuteubiet meuseujid, teugeujak ngon Swallow, teuguwoe ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh, geuseupo silop neusôk, ban geu-eu teusilop geukheun op, meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. Ijih meutuka biasa teungku nyang saban, Swallow ngon Swallow, paleng-paleng lumbôi sagai, tanyoe lumbôi 10 siteungoh, icok ata tanyoe lé gob, tinggai lumbôi 10 tanyoe, siteungoh icu lé gob. Meutuka Honda, Vario ngon Vario, warna sama-sama, meunyoe itam ka keu itam. Meutuka moto, Fortuner ngon Fortuner, Pajero Sport ngon Pajero, Rebon ngon Rebon, meutuka nyan meutuka. Tapi meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, nyan pelecehan seksual. Ka. Meunyoe meunan teungku, tanyoe nyang hadir malam nyoe peue saléh, tanyoe peue salah, peue salôh. Nyoe nyang tajak keunoe mandum malam nyoe lôn tuan yakin 100%. Hana mandum tanyoe untuk jak deungoe dakwah, hana. 100% lôn tuan yakin. Hana mandum nyang jak jak keunoe untuk deungoe dakwah. Sebab pakon? Jangankan geutanyoe umat Nabi, di masa Nabi lagée nyan keujadian. Ureuëng Meukah watée geuhijrah u Madinah, nyoe awai tapeugah hijrah ngon lahé. Tabalek-balek dakwah malam nyoe ngat carông teuh. Karena di Meukah nyan ureuëng kafé-kafé Meukah watée nyan keuneuk poh Nabi, diboikot umat Islam. Barang han ipeubloe keu ureuëng Islam, barang ureuëng Islam han ibloe, han ibantu, hana ilakée bantu bak ureuëng Islam dan han ibantu ureuëng Islam. Geukalon lé Nabi keuadaan lagée nyoe, Nabi neukheun bak ureuëng nyang ka meuiman, "Hai, hijrah! Beudôh beurangkat peuseulamat droe." Geutanyong lé ureuëng-ureuëng Meukah nyang watée nyan nyang meuiman, "Ho tajak, ya Rasul?" "U Madinah jak, u Madinah. Tapi cara jak bék meusigoe jak. Teupôh 10 malam beurangkat 15. Teupôh 1 beurangkat 30. Teukarab suboh eunteuk beuramé lom jak." "Keupeue ya Rasulullah lagée nyan tajak?" "Meunyoe sigoe kajak, sigoe iteumeung keu mandum. Tanyoe teungoh seutôt-seutôt." Ureuëng nyan geubalek tanyong, "Ya Rasulullah, kamoe ka neuyue jak, droeneuh pajan neujak?" Geujaweueb lé Nabi, "Nyang iseutôt-seutôt lôn. Meunyoe lôn sapat ngon kah, iteumeung lôn, iteumeung kah kah. Meunyoe meunan bék meusigoe jak, awak kah ilée peunteng beuseulamat, bah tinggai lôn ilée inoe." Nyan ban sifeuet Nabi sibagai keumandan prang, keumandan ilikot. Itanyoe meunyoe bak plueng keumandan ikeue. Rupanya tinggai teuk Nabi, Abu Bakar, tinggai Ali, tinggai aneuëk Abu Bakar, kan? Tinggai lain, tinggai padum-padum droe ureuëng Nabi. Rupanya Nabi dudoe neuhijrah. Ureuëng nyang awai beurangkat dari Meukah u Madinah, meunan trok u Madinah geujak peugah bak ureuëng Madinah, "Hai ureuëng Madinah, tanyoe ka trok Nabi barô. Nyoe keuh Nabi nyang beutôi." Nabi nyan ayah geuh Abdullah, mak geuh Aminah, nek geuh Abdul Muttalib, gobnyan ureuëng Quraisy, gobnyan ureuëng mulia, wajah geuh pulan diceurita akhlak. Sehingga ureuëng Madinah nyoe rindu geuh, pajan lé geujak Nabi keunoe. Hawa taneuk kalon Nabi. Rupanya teududoe teungku, singkat ceurita, teutrok Nabi. Na aneuëk miet teungoh imeu'en-meu'en, ikalon lé aneuëk miet. Bayeue ureuëng duek ateueh unta lagak that, iplueng jak peugah bak ureuëng Madinah. "Hai ureuëng Madinah, sang nyang tapeugah-peugah, nyang neupeugah-peugah baroekon nyoe ka trok. Pat na ureuëng dari siblah-blah rot deh keunoe geujak, ukôb lagak ureuëng." Geuteubiet ureuëng Madinah geujak kalon, ban geukalon laén ureuëng nyoe. Sang nyoe nyang jipeugah-peugah baroekon, geupeuteubiet reubana saboh sapo geudong bak binéh jalan. Nyan keuh geupéh reubana. Mungken nyoe dasar péh reubana lam Islam. Geupéh reubana lagée rapai tanyoe keunan ureuëng Aceh. Prum, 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 prik-prik lé lagoe jih. Sira geukheun ramé-ramé lagak-lagak su. Thala'al badru 'alaina min saniyyatil الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا. Telah terbit di atas kami bulan purnama. Padahai nyang trok Nabi. Tapi geutamsilkan Nabi lagée buleuen purna. Pakon? Karena Nabi tari that. Nyan keuh nyang ipeubuet lé aneuk miet geutanyoe ku teuintai preh linto keunan. Inoe i dayah Pangwa keunan. Teupreh linto tahôi ureuëng meudike, ya, ban trok linto ipiôh meudike, idong ramé-ramé ikheun nyan. طلع البدر علينا. Telah terbit bulan purnama. Nyan meunyoe hana ta-eu ateueh linto. Ta-eu ateueh linto payah tabalek lagu. Telah terbit bulan gerhana. Gerhana lheueh linto. Ngon ban moto putéh ban moto. Kan keu masalah itam, lôn itam. Tapi na bahasa ka itam bék kuto, ka gasien bék beu-o. Nyoe ka lheueh itam meusambong hana seumayang. Beuet pitan. 3 minggu iwoe jih keunoe u dayah Pangwa nyoe. Papa geuchik icok lé Kapolres. Agen sabu-sabu woe. Ban bulan purnama ya. Bukan bulan gerhana lheueh. Rupanya watée trok nyan, ban ieu Nabi Teungku, ubena ureuëng Madinah geugrôp-grôp, seunang até. Geukheun bak Nabi, meunyoe basa tanyoe, "Ya Rasulullah, neupiôh bak rumoh lôn nyang pat bak lôn neuéh, ya Rasulullah, tinggai bak lôn mantong. Soe ureuëng blah radeh bak lôn mangat, ya Rasulullah, pat hai na kama, dua boh kama, kama ateueh jih mangat, meujeuneulah hana mupéh-péh angén." Seuôt ureuëng laén, "Nikah meujeuneulah tan ka pakat éh Nabi, bah bak lôn mantong, ya Rasulullah, nyang pat bak lôn mon-mon di dalam mangat." Sehingga mandum-mandum plueng jak hai Nabi. Geuteubiet ureuëng Jawa sidroe, "Ya Rasulullah, mampir sik iko omah ku, bapak ya anak-anak enek nang omah, ojo lali, ojo nggak mampir lo." Boh pane Jawa di Madinah droeneuh. Maceh that. Hai meunoe muphom, sang-sang kon ka mandum, mandum ureuëng, teuma nyoe bak tanyoe ka macam na ureuëng. Mandum geuyue piôh na Nabi. Ya. Nyoe keuh sifeuet ureuëng Aceh awai. Hinoe Pidie nyoe jameun, nyoe jameun di Pidie, tapi jinoe hom teubah hana tatu'oh lé kan. Sifeuet ureuëng Aceh jameun persis lagée sifeuet ureuëng Madinah preh Nabi. Nyang keujeuet Pidie nyoe jameun watée tajak, Teungku, nyang meusti na cara tinoe dayah Pangwa, ban troh tian sab, ban troh Teungku. Bai teupeue tanyoe jamé, "Pat droeneuh jak, nyang pat peunan?" "Oh ma, nyan siuroe sagai tateumeung pajoh bu bak gaya." Ada nyan dudoe pulo juna tajak u meuseujid, cit ka bak jaroe jun Teungku imum, "Bujak tajak kupi Teungku, bujak tajak u keudè Teungku, bak lôn Teungku, singoh bu cok uroe bak lôn." Geuseuôt lé ureuëng jih, "Bak lôn pajan? Beungoh bak lôn boh." Ya, meunan sampai ureuëng Pidie. Nyang keujeuet tanyoe, nyoe tanyoe i Aceh nyoe jameun, adak tamanyum tika dua lapéh, dua boh sagai fungsi tika dua lapéh. Tamong lam bak seukée Teungku, yak coh, yak cah seukée, seukée meuduro, manyum tika dua lapéh cukup lagak, dua boh fungsi. Nyang peurtama geukheun bak aneuk, "Nyoe tika dua lapéh lôn keu lapéh geupan," keu aneuk meutuah. Nyan tika dua lapéh. Nyang keujeuet teuntée maté ureuëng nyang ka jeuet preh tika dua lapéh meulasa. Nyang keudua, tika dua lapéh nyan ngon preh jamé. Preh jamé. Teutrok jamé lheueh leueng tika rayeuk, leueng tika dua lapéh. Nyang abéh gura meulapéh lom na tika duek silapéh teuk. Ya, nyang keujeuet dumpeue meulapéh ureuëng Aceh sampai kuéh-kuéh lapéh. Geupeulara manok dua boh fungsi manok. Peulara manok nyang peurtama keu mulod, geupeugah nyoe manok takeubah keu mulod. Nyang keudua ngon preh jamé. Teutrok jamé teutap si manok nyan. Awak Jawa nyan, ku lakée meuáh nyoe, kalau sama nyoe na awak Jawa lam kawan. Awak Jawa teutajak kamoe nyang keudakwah-dakwah nyoe na ihôi-ihôi bak-bak gampông awak Jawa. Hana meucéh that awak Jawa. Meunan khanduri beuet ju beulacan, ipeuduek ôn ubi, ipeuduek ôn sawi, nan ngon nyan ju ku, ngon kot masen, i kamoe pih nyan ka meurasa meunan pajoh bu. Tapi ureuëng Aceh han geutem nyan. Beuha ék geupajoh Teungku teutap si manok. Geusie ju manok siam Teungku nyang pha dada nyan khusus keu jamé Teungku. Aneuk geuimoe Teungku ibalek-balek sayeuep meureubah. Geukheun bèk, keu teungku, keu teungku. Cit nyang bak Teungku Syukur tiep malam geujak. Pajan na tom meurumpok sayup manok kamoe na. Hana cit pha manok ngon dada manok nyang ban akai ureueng Aceh. Meunyoe meunan ureueng Madinah lagèe nyan, ban troh ka aku meumeurupa-rupa hadi. Trok ureueng Meukah geumat bak jaroe ureueng Meukah nyan, geukheun lé ureueng Madinah, "Hai bak lôn neuduek beuh, bak lôn tinggai beuh, bak rumoh lôn tarek laju puwoe." Meunan troh Teungku hana geuteupeue meubi pih. Sehingga watèe nyan geukheun lé ureueng Madinah, "Alah hai ureueng Meukah, droeneuh jamé trok keunoe, droeneuh kaum Muhajirin, kamoe kaum Ansar, kamoe peununggu. Peue ta lé lôn bi keu droeneuh? Na rumoh ilôn lhèe boh, ipat saboh meupakèk dan neuduek keudéh bak rumoh lôn." Ka geujok rumoh. Di ureueng blah radeh geukheun, "Oh ma, ilôn rumoh ban lheueh lôn peubloe," meunyoe basa tanyoe. "Nyang na pré nyang pat nyang hana unta sagai 10 boh, cok keu droeneuh limong boh." Geujok unta. Nyang jok rumoh. Na nyang hana geuteupeue bi, Teungku, geukheun, "Ilôn hana rumoh, nyang na cit peurumoh ku sagai." Teuma ramé bacut, sabab watèe nyan ka dalam syariat Islam tu. "Na peurumoh ku ilôn 10, cok keu droeneuh limong boh." Peurumoh-peurumoh geujok. Sehingga watèe lagèe nyan, geukalon lé ureueng nyang sahabat-sahabat Nabi nyoe. Geukalon keuadaan ureueng meuhijrah nyoe, geujak lapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, peue ta gura that ureueng tanyoe nyang trok dari Meukah keunoe. Pakon? Na nyang ka ijok rumoh ka lalè ngon rumoh, nyang ijok unta ka lalè ngon unta, na nyang ka ijok peurumoh ka lalè ngon peurumoh." Héh teukhém Nabi. Peue ta neujaweueb lé Nabi, "Faman hijratuhu ilallah wa rasulih." Meunyoe jih jihijrah karena Allah dan Rasul, maka jih meurumpok Allah dan Rasul. Meunyoe jih hijrah karena harta, jih mita donya, fayusibuha, maka meurumpok donya. Tapi meunyoe jih hijrah karena lil mar'ah, karena ureueng inong, fankihuha, meukawen. Artinya, menurut niet masing-masing. Nyang niet keu Allah ngon Rasul, ka keu meurumpok Allah. Maka dalam ibadah geutanyoe mandum bak ujong lillahi ta'ala. Kan lillahi ta'ala nyoe kan? Tiada seumayang usalli fardal maghribi, ujong lillahi ta'ala. Usalli fardal isya'i, ujong lillahi ta'ala. Nawaitu sauma ghadin, tapuasa, ujong lillahi ta'ala. Nyoe bak tamita bak ujong nyoe nyang payah. Beumeureumpok lillahi ta'ala. Lagèe contoh lakèe meu'ah nyoe kon lôn sindé ureueng beuet that nyoe kon kan. Geupeugah Pak Mukim bunoe kan beuleu ureueng beuet-beuet nyan kan. Nyan dub na jai ureueng meurunoe kari. Kop jai ureueng meurunoe kari. Tapi bak meureumpok lillahi ta'ala, adak kamoe dakwah lagèe nyan sinoe. Bèk enteuk sang-sang keu kamoe dakwah hana rot. Bak meureumpok lillahi ta'ala, watèe tameurunoe beuet teungku nyan meuthon tameurunoe nyan. Bayati, bayati, suri, saba, sampai hanjeuet bibit, tasaba bibit. Ya kan? Hék tameurunoe, ban taék tu bai peugöt siap MTQ tingkat provinsi meusti. Siap taék. Watèe hana meunang teungku mupép-pép tu. Takheun cit ka ipeungeut lôn ijuri, watèe nyan rupanya lillahi ta'ala ka mubalek ka jeuet keu lillahi bil piala. Bah na meureumpok piala ka mupép-pép keu Tuhan. Nyan keupayah ngon meureumpok lillahi ta'ala. Jadi malam nyoe droeneuh jak nyoe beulillahi ta'ala nyan payah. Sidroe aneuk miet muda jameun ijak u Arab teungku, jak u Arab. 2 thon tinggai di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. 2 thon di Amerika. Watèe woe keunoe Indonesia, roh sigoe ék kapai. Rupanya watèe woe trok keunoe ka meureumpok aneuk muda bunoe ngon ulama. Dak basa tanyoe bunoe ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu." Ka imumat jaroe, ka icum jaroe kan. Ikheun lé aneuk muda nyan bak Abu, "Abu, dari pane Abu?" "Dari Amerika." "Ikah nyak pane?" "Dari Arab." Teuta taeu sang-sang kon gura kan. Abu di Amerika geuwoe, aneuk muda nyan di Arab. Tho göt. Tho göt. Meuhi kon göt that aneuk muda nyan bak iwoe Arab, ya kan? Ikheun lé jih aneuk muda nyan bak Abu. "Abu, nyoe pat, aneh Abu." "Pakon aneh?" "Arab terkenal dengan agama Islam yang cukup kreueh di Arab." Meunyoe bahasa tanyoe ekstrem that. Huköm hayeue Islam di Arab. Huköm ceumeucue koh jaroe, membunuh ipoh lom, Abu, cukup kreueh Islam. Tapi lôn nyang han ék kupike, Abu. Di Arab nyang lagée nyan hebat. Teuta-eu awak Arab nyan meucadar-cadar, beupakek cadar, itôb muka, uroe itôb muka, rupanya malam na nyang ibuka punggong, Abu. Rupanya di Arab nyan na lonte, Abu. Nyan jak ceurita bak Abu. Di Arab na lonte. Geukheun lé Abu, "Eh, nyoe ma?" "Nyoe, Abu. Ilôn 2 thon ka i Arab, Abu, habéh kuturi lonte Arab nyan." Geuseuôt lé Abu, "Ilôn hai aneuk meutuwah ban lôn woe di Amerika. Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika, jieb arak bebas Amerika, meulhö, junaring, tinju macam. Tapi yang aneh, di Amerika hana lonte." "Hana mungken, Abu." "Nyoe aneuk meutuwah, lôn 2 thon di Amerika, hana meureumpok meusidroe lonte." Geukheun lé Abu, "Na kateuka nyak i Amerika hana lonte?" "Hana, Abu. Ilôn teubak kujak u Amerika kan kuak seutôt lonte. Lôn jak u Amerika, lôn jak seutôt pat nyang na Islam, pat nyang na meuseujid, pat nyang na Islamic Center. Nyan kujak seutôt. Ikah ya aneuk meutuwah kajak u Arab kon Ka'bah kaseutôt lonte, kajak meureumpok ngon lonte." Na muphom? Kan? Meunurot niet geuta, meunyoe meunan, neukalon lagée lôn peugah meunoe, meunyoe memang tanyoe ureuëng salah ho nyang tajak bak sagoe Ka'bah, salah gob di Amerika. Maka malam nyoe ci neueu, nyoe bèk neueu teulông. Bèk neueu teulông, lheueh pih gamba ka awai na ka bunoe ka. Aci neueu ngon i sampéng droeneuh neukeureuléng, ci neueu teuh ka mulai bunoe, cukôp awai geujak, tapi geuhnyan lalée ngon HP geutulak, watèe geutrét, u miyueb, geusé, uneun, angkeu nyan buet. Nyang sampai habéh dakwah. Bak nyang lucu bacut koh untuk peuék bak TikTok, nyang keu nyan buet. Peuék bak TikTok gadoh ejek-ejek teungku, ya. Ha, itamah lé ureuëng laén diejek lom, ya. Nyang keu nyan buet kata kai, kon geudeungoe dakwah, nyang keu jih maka lôn peugah bunoe, ureuëng nyang saleh geujak seutôt nyang beutôi. Ka, nyan baru tamulai dakwah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe tajak keunoe dalam rangka taperingati Maulid Nabi. Keupeue tapeurayeuk Maulud Nabi ci neukalon? Bunoe dua boh lôn peugah bunoe awai na teuingat. Keuleubihan geupeugah lé Allah Taala, nyang peurtama geutanyoe geupeugah Nabi Muhammad keu geutanyoe, dan keuleubihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Dua macam nyan mantong tapeugah ka abéh nyoe tawoe. Peue teuma keuleubihan Nabi Muhammad nyan, meunyoe taeu ceurita nyan cukôp jai ceurita lam kitab, hana teutoh meuceurita, piléh that le ceurita. Pakon tapeurayeuk Maulud Nabi, uroe lahé Nabi, nyoe ci deungoe, nyoe nyang na peugah nyoe keu ureuëng nyang ka patéh, keu nyang hana patéh dak meutapruh lam punyueng teuntang hai patéh. Iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Allah geupeugét donya, watée geupeugét donya, geucok Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, Nabi Adam ka neucok ôn kayée syeuruga ngon tôb aurat, geupeutreun teuk u donya. Watée trok u donya geupeupisah ngon peurumoh geuh. Aci neueu teungku, enteuk na leubeh bak tanyoe umat Muhammad hana bak Nabi Adam. Sampai Nabi Adam nyoe Hawa rindu beujeuet keu umat Muhammad. Taulang bak sot bunoe ceurita, Iblih nyan kok seunang até. Ipike lé Iblih Adam mantong ngon Hawa teubiet, rupanya jih-jih pih teubiet. Jih-jih geupeutrön u donya Tuhan. Nyang keujeuet na ureuëng lakée meu'ah ku, akai geuh meu-Iblih ku. Gob beuteubiet inan, gob bubek kaya nyan. Isang-sang bubek kaya gob, geupike ingat kaya droe geuh, rupanya droe geuh pih hai kaya. Na ureuëng meuseumalu akai. Nan tu'oh seumalu. Seumalu teungku watée geuneuk peutrön u donya Tuhan, ilakée bak Tuhan, "Ya Allah, lôn peutrön u donya, i kah hana teumpat i donya, ya Allah." Hai seumalu kheun Allah. "Hana peue, ya Allah, ilôn nyoe hana teumpat ateueh rueng gob jeuet." Nyang keujeuet seumalu timoh ateueh rueng kayée laén bu. Hana timoh bak tanoh jih seumalu ateueh gob. Ateueh bak giri, ateueh bak mamplam, ateueh bak panah, ék seumalu teungku. Nyan peue tugaih seumalu nyan, nan teupeue? Nyan meunyoe iduek bak panah, bak panah nyan beumaté. Meunyoe iduek bak giri, bak giri nyan beumaté. Boh ka teuka ka lheueh maté bak giri nyan, seumalu nyan ék udeb. Han maté cit. Na ureuëng meunan ku, gob beumaté, droe geuh maté cit. Man gobnyan na reuncana hana maté nyan. Nyan kan. Na. Model na ureuëng, na ureuëng lakée meu'ah, lagée model ileumé itam na. Na daerah. Lagée ileumé itam. Nyang ureuëng-ureuëng nyang peulara ileumé itam nyang ka pih lanya gob, ku teuh droe-droe geuh lanya. Tugaih gobnyan peusakét gob. Peuraya pruet peurumoh gob. Trok bak nyan tugaih nyan. Padahai keupeue jak peuraya pruet peurumoh gob, gob na lakoe droe, bèk peuraya droe. Trok bak nyan tugaih. Nyoe meuseumalu di ureueng. Rupanya teungku, Iblih nyan geupeuteubiet cit lé Allah. Nyan, ci neukalon teuh. Nabi Adam teungku meunyoe takheun seucara lahé, takheun bak lahé salah. Tanyoe kheun salah. Hakikat ka hana salah, Nabi pane salah. Gara-gara pajoh boh khuldi nyan sigoe salah lé takheun, urat lagi salah kan? Ha. Rupanya karena sigoe salah geusuet pakaian lé Allah dari dalam syurga, pakaian syurga teusuet. Keulebihan tanyoe umat Muhammad teungku tapeubuet salah, tasuet bajèe, geupeusok bajèe Tuhan. I Nabi Adam teungoh sok bajèe, teusuet bajèe. I tanyoe tasuet bajèe, tapeubuet salah, geupeusok bajèe Tuhan. Ya kan? Ureueng meuzina na isok bajèe? Hana ka isuet bajèe, ku isuet bajèe, isuet siluweue meuzina, tapi lheueh meuzina mantong geubi lé Allah untuk sok bajèe. Jeuet isok bajèe lom. Padahai Allah kan jeuet geupeugah, geupeukreueh ju jaroe mantong. Geupeukreueh jaroe ban 12 nyang meunoe ju wiwi uneun teuh, meunoe teupèng ju jaroe, aki teupèng, kah jisok luweue bajèe lé. Meusti meunan geupeugah agam ngon inong ureueng meuzina, nyan inoe di Meureudu deungoe na peue tanonton lewat ureueng. Lé lewat ka tupeng, meunan teuh lewat lé agam ureueng takheun layang Aceh, ka teungoh teurajai ya sang. Brat icop, iku nyan napa. Teuh lewat lé inong saboh ka tupeng, oh, layang buleuen, eh. Kan? Tapi Allah hana geupeugah meunan keu umat Muhammad. Nabi Adam sigoe salah geusuet bajèe, tanyoe hana pre-pre salah tasuet bajèe-bajèe, geupeusok bajèe Tuhan. Maka leubeh tanyoe sigoe. Ha, saboh. Umat Muhammad. Nyang keudua, i Nabi Adam sigoe salah geupeuteubiet lam syeuruga Tuhan. I tanyoe kôb jai salah sigoe beutôi tamong syeuruga. Tanyoe umat Muhammad kan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Sigoe meuteumé kheun la ilaha illallah, akhé kalam, la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Padahai teusét bak ma teuh kon paléh. Hai paléh sabe-sabe udép teuh salah sabe-sabe. Tapi bak watèe maté meuteumé kheun la ilaha illallah ka tamong syeuruga, sigoe beutôi tamong syeuruga. Nabi Adam sigoe salah teubiet lam syeuruga. Waboh ka leubeh tanyoe. Nyang keu lhèe, watèe geupeutreun u donya, Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeucre Tuhan, geupeupisah. Na riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah, maka geuboh nan Jeddah, kon jeuet teuma Jiddah. Jiddatun nenek perempuan bahasa Indonesia. Bahasa kamoe Teumieng nèk inong. Inoe bak tanyoe Pidie peue? Mayok? Ha? Oh kon, mayok keudeh lom. Inoe peue cit? Odong-odong. Odong-odong kan pobrek plueng-plueng, eh. Oh, pokok jih peue nyang neukheun-neukheun. Aceh Utara na nyang mami kheun macam tu kan. Ha, pokok jih peurumoh nèk gam tu. Ha, peurumoh Abu Ci tu. Rupanya nungku nyan hideh geupeuduek, geupeupisah ngon lakoe geuh lé Allah Taala Siti Hawa. Nyan ci neukalon tu, sigoe salah Nabi Adam geupeucre ngon peurumoh. Itanyoe teungku, salah kon droe mantong, peurumoh tu salah, meusapat-sapat lom ngon peurumoh. Nyang abéh gura tanyoe tan seumayang, peurumoh tan seumayang. Meutamah aneuk miet lam rumoh, aneuk miet pih tan seumayang. Oh ma, saboh weueh teuh hana seumayang. Hai watèe hana seumayang peue takheun. Leumo teungku nyang likot na seumayang meusaboh geurupoh. Hana, maka hantom takheun nyan rumoh leumo. Pakai peue cit takheun, weueh takheun, atau geurupoh leumo. Ha, hana cocok takheun rumoh sabab hana seumayang. Bak rumoh tanyoe meusaboh tan seumayang, ka cocok that takheun weueh teungku. Saboh weueh teuh tan seumayang. Nyan, neukalon, tanyoe teungku ngon sapat ngon peurumoh salah geupeusapat Tuhan. Tapi Nabi Adam sigoe salah geupeucre ngon peurumoh. I Nabi Adam payah jak u Meukah hideh geutueng taubat Tuhan, teuk taceurita. U Meukah baru geutueng taubat. Nya, umat Muhammad mudah dah. Salah lam blang geutueng taubat lam keuleumbu Tuhan. Lam blang ideh tateumunak macam takheun keu gob tawoe rumoh malam bak taéh lam keuleumbu, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, peue ka kupeulaku lam blang, ya Allah, astagfirullah, astagfirullahalazim, ya Allah, neupeuampôn." Geutueng lam keuleumbu geutueng Tuhan. Ha, meunan. Hana payah jak Meukah lé baru geutueng taubat. Ka? Rupanya Iblih meunan geupeutreun keunoe donya, meunan treun Iblih keunoe donya, nan tohoi jak Iblih pun. U laôt. Iblih meunan treun u donya u laôt ijak. Cit nyan sideungoe beupah nyoe bèk salah-salah. Ha, Iblih kan ijak u laôt ilèe phon bèk enteuk meunoe enteuk bang kan deungoe meunan watèe woe lakoe ureueng jak u laôt ron bang geuwoe lakoe kai woe Iblih ikèe. Tanyong lakoe, soe peugah, Teungku Wahid malam baroe, ka meuramah droe. Kamoe lam dakwah nyoe na saja nyang ancam-ancam lé gob. Nyang keu lagèe nyan bak salah, bak edit-edit meunan na. Ha, teuh neupeugah beutrok-trok, keu jipasoe bak TikTok, bèk bak lucu sagai. Ikomen lé gob, ipeugah gadoh, peugah lucu, hana soe ipeugah dakwah. Ka simalam beungoh tapeugah, ya na soe, kon hai bangai, kah hantom kajak dakwah ma keuh. Kah lé ngon TikTok nyan. Ka, ci deungoe beugöt. Iblih ijak u laôt keu jak kawen kot. Iblih ijak u laôt, Teungku, kon jak manoe laôt. Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka geukeunong kutuk Allah, Nabi Adam ka keunong murka, macam lé jak peugah keusalahan Nabi Adam. Bah ideungoe lé eungkot, Teungku, ipeugah ju bak eungkot laén, eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, oh, ma bagah that informasi, Teungku, model bagi bak grup ju. Ka bak saboh laôt ka meupeugah-peugah, ya. Watèe ka meupeugah-peugah bak saboh laôt, supaya beurita nyoe bèk panyang lé, bèk trok u darat, Allah meugeucok teuk eungkot, ya. Geucok eungkot, geutarek lidah Tuhan, geusuet lidah lé Allah. Ya, geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya geusuet lidah. Nyang keujeuet binatang nyang hana lidah eungkot. Teuta-eu uleue meucabeueng lidah. Ikaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop meurado lidah. Tapi eungkot hana, hana patéh singoh beungoh preh mugée tamong lam gampông neuhôi mugée bingkot saboh nyang na lidah beuh. Soe lé mugée empat eungkot neucok lidah droeneuh meusuet, mang kusuet lidah kèe. Peue artinya? Artinya eungkot karena maka geupeugah lam kitab, ureueng-ureueng saleh jameun-jameun na nyang rumoh geubat binéh pasi, geubat binéh laôt, tapi han geupajoh eungkot laôt. Geupajoh ata darat, manok-manok mantong. Pakon? Karena beungèh geuh cit nyang ureueng saleh-saleh nyan. Han geupajoh eungkot laôt karena eungkot nyoe pernah jiupat Nabi Adam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nyang peureulèe taneuk peugah nyan ureueng meuupat, maka ureueng meuupat nyoe cukôp yo teuh singoh di akhirat Teungku geusuet lidah lé Allah. Geusuet lidah. Ha. Nyang habéh yo teuh kon di akhirat geusuet lidah, watèe maté geupeukreueh lidah Tuhan. Peukreueh lidah Tuhan. Watèe maté han jeuet tameucang. Nyang beugöt-göt. Ya, beugöt-göt. Keunan tanyoe ejek-ejek gob. Uroe nyoe teungku-teungku dum ejek bak HP nyan, bak TikTok. Na ureueng inong kalon. Tak jai ureueng inong ejek-ejek lôn. Ah, ipeugah su lôn nyan ka gulok-ulok lagèe lôn. Na nyang saboh lé awak meurdu nyoe, saboh lé agam. Teusét lidah. Dan maté teusét lidah keuh hai gam hai. Kèe na idin na. Sampai maté ku han kupeue idin. Ka ejek lôn hana kupeue idin. Lé inong lôn kalon na nyang tari saboh, lé nyang meukat sipatu lom. Na, lepas ni ureueng. Nyan meunyoe kutupat, kujak bak ayah ikuat lakèe. Kulakèe apa hoi? Keu inong ho taba model-model nyan. Dum laén bak dayah. Ha, beugöt-göt. Ha, ilôn kupeugah mantong keu masalah ka patéh hom kapreh teungoh teuh maté keu teusét lidah. Ipucap lé ureueng ngu, galak tameuupat, taejek gob. Ha, nyan teuh maté teungoh geupucap ngon imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geuseuôt ngon imum, "Peue ok ma kok?" La ilaha illallah. Itu mata dasar. Oh. Thong keu imum. Oh, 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 ka bunoe. Jadi maté pahan. Kèe Honda, Honda gob pakai, oh. Man peujeuet meunan ku bak pajoh hareuem, galak meuupat, beugöt-göt nyan, upat-upat. I kamoe teungku dakwah nyoe ka iupat kamoe, kamoe seunang meu, bèk ka pike ka susah kamoe. I kamoe dua peue meureumpok. Raseuki meunai kamoe, pahala meunai, kadang hana pahala rak pidato kamoe na pahala kah upat-upat. Mai kah nyang meuupat beujeumot ka ibadat sagai ngon transfer pahala kamoe Tuhan. Beugöt-göt. Meunyoe meunan nyoe keuh Teungku Iblih. Nabi Adam meunan treun u bumoe, i Nabi Adam mo lagèe ka jak u laôt. Meugeumô teuh Nabi Adam, un, un, mo Nabi Adam. Dub na treb geumo Nabi Adam. Na riwayat geupeugah rab 300 thon geumo. Na ureueng mo dub nan. Ie mata Nabi Adam ka lagèe ie laôt idéh likot. Allah meupeugah teuh binatang, teuh jeuet binatang-binatang laén, ibeudôh jak jieb ie mata Nabi Adam. Teuh jieb ie mata Nabi Adam, leumak mamèh ie mata Nabi Adam. Ipeugah lé binatang sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe." Leumak that ié nyoe. Geudeungoe Nabi Adam, watée geudeungoe Nabi Adam, malée geuh ngon soe malée? Ngon Allah. Geulapor lah, bak soe geulapor? Hai, laén ho neulapor bak Koramil cit gohlom na watée. Bak Allah lapor, "Ya Allah, pakon Adam binatang dum, ya Allah, pakon binatang ié jek lôn, ya Allah. Peue ié jek, ipeugah ié mata lôn mangat that." Nabi Adam geuteupeue Teungku bahasa binatang. Itanyoe watée tadeungoe teungku-teungku cerita sang-sang keu Nabi Sulaiman nyang jipeugah bak binatang lagée kon Teungku Nabi Muhammad peue hanjeuet man. Maka keuneuk takheun-kheun nyoe bak alam nyang dalé. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina. Macam ni binatang kleuet hantom jiplueng meurumpok ngon Nabi. Rusa meurumpok ngon Nabi, gusuk-gusuk peugah haba ngon Nabi, beudôh beurangkat jak u laén. Nah, binatang kleuet han jiplueng ngon Nabi, tanyoe Teungku binatang seuiek jiplueng. Kaméng kobra seuiek kaméng Teungku, tapi teutabah tanyoe teutai grop pageue Teungku. Sabab pakon kali teugon kalkulator lé kaméng, han ita grop keudroe teuh geupeugrop igoe nyan, geubeh bahaya lom peuet boh gaki u langét. Trok bak ayat Teungku na nyang tateumeung kaméng, uleuet teumeung hana tu'oh peugöt, meuteumeung tem saboh, na tem kueh na. Kueh na ikheun kong, geuculok ulée kaméng keunan. Ka ulée lam kong nyang jiplueng i kaméng, tem meusu beureukan embek, embek, karena ulée lam kong peng, peng, peng tu. Ka beda tu. Aja tu leuek. Leuek nyan gét ikut trueng cong bak u, kukut trrr, kuk. Nyan cong bak u roh, cicok culok lam guci, kukut trrr, geng tu. Lagée tanyoe toe geunteut. Teuta toe geunteut lé ija toe, kukut lagak su pruk tu geunteut. Citoh lé ija bulut. Ah, lagée ureuëng keuneuk maté tu. Bukai lé, ho ka trok. Rupanya Nabi Adam geuteupeue bahasa binatang. Ka ié jek geulapor, "Ya Allah, binatang, ya Allah, ka ié jek lôn, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Hai, peue ikheun man, ipeugah ié mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Pane bak jih mangat? Ka mangat bak lôn. Leubeh mangat, leubeh nikmat, leubeh leuzat bak lôn, ya, hai Adam, daripada bak jih." Nyang keujeuet lam donya nyoe lhée boh ié nyang paleng gét mi. Nan ié lagée laén-laén, nan ié laén lagée ié nyoe ipasoe lam kaca aqua, aqua takheun. Meunyoe ipasoe lam aini aqua, kon aini aqua. Meunyoe Fatimah, kon Fatimah aju tawa Teungku. Ha kan? Meunurot Pak Iduek Teungku, bak iduek ho laén, bak iduek lam Fanta, keudeh tuléh kata Fanta, ka keu ié Fanta. Lagée kupi Teungku. Maka ié nyoe cit mai boh kupi, bak iboh nyan peue kupi boh keunan, bak iboh kupi itam, kupi itam, nyan iboh kupi putéh, putéh Teungku. Uroe nyoe nan kupi, ka bangai deh Teungku meutateuoh tadi. Tanyong peue neujép kupi, kupi peue deh hana leupo na lé geudah jai kupi. Trok bak espresso na, sanger na, kupi luwak na, hana geudeungoe. Ilôn ipakat lé awaknyan. Teungku peue tajép espresso sigoe jeuet. Iba ju bak keudè Teungku, lôn eu kafe meutuléh, utak ramé na miang muda na. Iboh ju kupi Teungku nyang plok ubé noe. Ca, ipasoe lam glah Teungku, glah lôn kalon paih ubé glah ibi-bi ié keumeureuboh lam jeuntra kana. Nyang ka ubé na. Ubé na. Na nyang ipasoe lam plok nyan sigoe Teungku, kan hana tateupeue lam plok nyang plastik. Balong jép. Lhée goe lôn tarék-tarék lah. Ka na lé lôn pike peue ka kreueh nyoe. Tinggai peue Lailatul Qadar nyoe. Lôn plôk, lôn priek keureutah lôn eu, hana ié dalam. Tatanyong padum bayeue, 15 ribée, 20 ipeugah. Teuingat lôn, ya Allah, Teungku, 20 ribée lhée goe hirup. Di gampông lôn, 20 ribée saboh ciriek, 18 di meulasah, habéh tajép. Bukai lé peubuet ka keunan. Rupanya ié nyang paleng gét lam donya lhée boh ié sagai, ci deungoe, ya, lhée boh ié nyang paleng gét. Nyang peurtama ié nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Ha, meunyoe kheun kamoe deh jaroe, meunyoe ureuëng Pidie inoe sang daerah nyoe aroe. Nyang iteubiet bak aroe Nabi. Beda, kamoe beda. Keu Teungku Syukur ka geujak daerah lôn, geuh nyan geupeuhah peurunoe bahasa daerah lôn, lôn jak daerah geuh nyan peurunoe bahasa geuh nyan. I kamoe deh ka jak ju ka wét keunan, wét meukheun, inoe Pidie wét ikheun. Ka nyambong dia. Ka? Rupanya watée ureuëng ka habéh muprang, ka habéh grah, watée nyan ka titiek-tiek ureuëng ka habéh grah ngu. Nabi neupeugah aroe meunoe, nyoe bak jaroe Nabi, nyoe bak aneuk jaroe, iteubiet ié brum, iteubiet meucrok-crok ié, meureupah-reupah ateueh ureuëng jieb ngu, mandum puas, nyan keuh ié nyang paleng gét lam donya. Sang lôn tuan rasa nyan di ateueh ié mutlak lom hana teupeue nan ié. Ha, nyan ié nyang paleng gét. Nyan sigoe tok iteubiet jameun ku, hana iteubiet lé sampoe uroe nyoe. Pakon hana iteubiet lé? Hai Nabi hana lé pat ineuteubiet. Ka saboh. Nyang keudua, ié nyang paleng gét, ié nyang iteubiet bak gaki Nabi. Nah, kon Nabi Muhammad, Nabi tah, Nabi Ismail, ya, bak meuglung-meuglung Nabi Ismail, blum, beureutôh geujak malaikat, geucok tungkat lam tanoh, puam, iteubiet ié teungku, bup, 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 iteubiet ié. Geukalon lé Siti Hajar teungoh neuplueng, neukheun lé Siti Hajar, "Zam, zam, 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 kumpul, kumpul, kumpul." Sangkira hana geukheun nyan lé Siti Hajar, nyan Meukah nyan ngop teungku ngon ié nyan, nyan ban teuga. Sampoe uroe nyoe teuga that ipo ié nyan, ya, ié mon zam-zam. Maka ci neueu teuk ié mon zam-zam. Ubena manusia lam donya geujak keunan teungku, geucok, geuangkot, geupasoe lam jerigen, geupuwoe, geumanoe, geujieb, geupuwoe keunoe u nanggroe maséng-maséng, dum teungku meujuta ureuëng cok, tapi hantom peureunah thô meusaboh watée. Uroe jih jameun peureunah watée jitôh ujeuen teuga that-that teungku. Kareuna mon zam-zam ka lam lhok teungku, Meukah nyan ka meunoe jih bak iduek, Ka'bah nyan ka lagée lam beulangong nyan, ié ateueh gunong itreun keunan mandum itôh teungku. Broh-broh ipeutreun keunan. Meunan lé ipeutreun abée-abée keunan, ibeudôh peuneliti teungku, ureuëng luwa nanggroe jak pareksa ié, rupanya air yang paling tersteril di dunia, yang paling gleh dunia, nyan keuh ié zam-zam. Han beurubah ié. Neucok ié zam-zam neukeubah nyoe, ié aqua nyoe neukeubah meulimong thon, 10 thon, mungken ka itreun lom. Tapi ié zam-zam jeuet keubah ju 50 thon lagée thot han beurubah. Meunyoe meunan ié nyang paleng gét, ié zam-zam, ié nyang iteubiet bak gaki Nabi. Geupeugét lam kitab, di sampéng ié zam-zam jeuet keu ubat, soe mantong nyang seuréng mengkonsumsi, bahasa laén atau bahasa laén, soe nyang seuréng jieb ié zam-zam, besar kemungkinan maté seulamat iman. Nyan hikmah ié nyan. Maté seulamat, meunyoe seuréng tajieb. Nyang keujeuet ho ureuëng dayah Pangwa beuseuréng neujieb. Man kiban cara teungku, neujak u Arab. Kon teungku meusti hana tajak i Arab, i dayah Pangwa kiban cara neujieb, ié laôt neujeuet. Kiban cara taneuk jieb. Meukon jumoh dubu panyang beutrok u Arab. Dua. Nyang keulhée teungku, ié nyang paleng gét na di gampông tanyoe dan na bak tanyoe malam nyoe. Nyoe ié nyang paleng gét. Leuen apui lam donya nyoe teungku ka ngon ié kan? Meusti tutong rumoh teungku nyan bék ba minyeuk, ba ié siram. Meunyoe neuba minyeuk han teumon teubiet teungku. Meunyoe meunan ié donya leuen ngon apui, meunyoe meunan na ié apui akhirat teungku pih leuen ngon ié lam, puta ié nyan, ya, ié nyang na bak mata umat Muhammad. Nyang teutamong iteubiet ié teungku. Nyang keujeuet hikmah teutamong ié iteubiet, han iteubiet apui. Seubab ngon peuleueh apui ié. Nyan, teuingat keu desya teungku brum rôh ié mata. Nyoe ié mata nyoe ngon peuleueh apui nuraka. Nyan keuleubehan umat Muhammad. Tapi payah ada. Payah ku hai tem. Beutingat, beuteumé, beurôh ié mata tingat keu desya, payah. Bak sinetron teungku dum taimoe nyan kan. Asai ka lakoe ka beuseulingkuh, ka meulayeue ureueng inong ka seumayang, kadang labai sampéng dipai, "Ya Allah, tunjukilah suamiku ke jalan yang benar. Kembalikan, ya Allah." Brum, ié mata, ié mata péng. Ié mata péng nyang sinetron. Beuteumé tingat keu desya. Hai tem ku, nyoe that-that tanyoe nyoe. Teuingat keu desya, ci kan teumé teukhém deuh. Ci woe rumoh teuk teh, peuleueh lampu-lampu duek ngon peurumoh. Peuleueh lampu duek ingat keu desya, ya retak nyoe ban taingat ku cit.